Hvala Matije. Gle, oprosti, ja ne mogu, pazi. Ja ne mogu to napraviti. Ne mogu ti to napraviti da hoćeš, razumiješ me? Ne mogu jer se žurim. Pazi, moram, sutra igramo s Villarrealom. Ja ne mogu disat, razumiješ? Ja ne znam disam. Ne moram žurit, ne mogu ti ništa napraviti. Jesi ti vidio svoju travu kod kuće? Jesi bio kod kuće? Jesi gledao travu svoju? Bolja je nego moja 10 puta na travnjaku, a Villarreal dolazi. I ko će to pošišat? Hoćeš ti to pošišat? Pa onda me nemoj, razumiješ, zvat kad znaš da sam u poslu. Nazovi za mjesec dana, imaš ljude koji će ti pomoći. Ne moram ja uvijek biti taj. Ajde, doviđenja, bok. Alo Zorane, pa ko da je krava švakala ovo dole? 3 dana, di si mi te kretene poslao? Ko to kosi tamo? Koji su to kreteni da ih ubijem, razumiješ, odmah sada ih ubijem, dolaze mi sutra. Pa ko da je krava prošla tu, ko da je stoka ide po terenu, pa oni će upast u jamu dole, razumiješ, oni će propast u zemlju. Pa čekaj, pa nismo na selu. Pa nismo na selu da se to tako igra, pa mene će izbaciti, jer vidiš ja sam crven sad, ne vidiš ti mene? Čekaj, ajde, evo idu. Šta ne valja jede? Još pitajte ovaj mjesec. Šta ne valja? Born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, "Leave this one alone." She could tell right away that I was bad to the bone, bad to the bone, bad to the bone, bad, bad. Bad to the bone. I broke 1,000 hearts before I met you. I'll break 1,000 more, baby, before I am through. I wanna be yours, pretty baby. Dorime, interrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno. U Kabuli ste? Da. Trebate pokositi travu. Da. Nemate kvalitetnu kosilicu. Da. Tražite brzo i efikasno rješenje. Da. Viking.
dečki, svaka vam čast. Ja sam rekao da ste vi najbolji radnici koje sam ja u životu imao. Šefe, nismo samo vi. Najbolji radnici, nikad bolje, ovo niko nikad travu ovako nije napravio. Hvala šefe. Ma kako si mi lijep, pa stvarno ste mi ljepšili život, znate. S ovim što ste vi napravili svi će biti zadovoljni, svi će gledati ovaj teren kod je najbolji na svijetu. Ko Santiago Bernabeu. Ma znate šta, ja vam moram nešto dati. Pa ne trebate šefe. Ma, Šefe, nismo samo mi zaslužni. Viking je to sve napravio. ma, ima se, može se, znaš kako je. I dobit ćeš još ovako lijepi ti i Viking, ako bude ovako. Ne bi Hvala, uspjelo hvala, da nije šefe. bilo Vikinga. Get your motor running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever